Nyob zoo yom, tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv poj liab tub ntxawg yom, muaj caij nyoog kuv yuav los qhia ib qho tshuaj, ib qho kuab tshuaj nej siv hauv vaj hauv tsev yom, xws li hluav ncaig na. Lub hluav ncaig no kuj zoo tshuaj kawg nkaus li, zoo tshuaj mob txeeb zig los yog daws mob txeeb zig yom. Kuv yuav ua ib qho clip video no rau nej tau saib tau kawm, tus ho paub lawm los kuj haj yam zoo, tus tsis paub no los tau siv tej thaum ho muaj chaw mob txeeb zig, muaj mob muaj nkeeg tej. Ib yam li tias koj mus ua hauj lwm los yog koj mus ua liaj ua teb tim tshav ntuj kub lauj, los yog koj mus haus dej txias kem zis na yom, cem zis lawm ces koj mob txeeb zig no ces koj tso tsis tau zis, tso nrog peb tees xwb na yom. Ces koj yuav nrhiav tshuaj los daws li cas no ces yog muab cov hluav ncaig no, kuv muab ib qho clip video rau nej tau saib li tom ntej no, nej sawv daws soj qab saib seb ho zoo li cas coj mus siv rau lub cuab lub yig yom. Tej qhov me me no xwb, yog yus tsis paub no los kuj tsis paub tias yog tshuaj, yog paub no los kuj yeej yog ib qho tshuaj zoo na. Yog xws li ua ntej no, npaj tais dej li no, npaj tais dej li no ces nim no thaum twg yog koj mob mob txeeb zig no yom, tso tsis laib zis, los puas yog koj haus dej txias lauj, tim tshav ntuj kub lauj, cem zis na yom, los puas yog haus dej cem zis lawm ces koj yuav kom keb thas thi no, zoo thas thi na yom. Tso ces nrog peb tees xwb no, koj npaj tais dej txias no, tais no yog dej txias, ces koj mus tais peb lub hluav ncaig los rau xwb na. Tais peb lub hluav ncaig, koj xaiv cov hluav ncaig liab liab, koj muab li no yom, ncaig liab liab li no, hluav ncaig liab liab li no. Ces muab tshuab hnub no ces tso li no ntag, tso kom ntov txeg li no ntag yom. Ces koj tso li peb lub hluav ncaig rau hauv tais dej xwb, li no xwb. Li no xwb. Peb lub hluav ncaig rau tais dej no xwb ces koj muab tais dej nim no ib pliag kom ua txias zog no yom, thiab ua kom cov paj tshau no tog tas ces koj muab tshuab tshuab ces koj cia li haus, haus peb pas xwb, haus tau li cas los haus, haus peb pas xwb ces yuav li ntawd ces tib pliag kwv yees li 2 nas this 3 nas this mus ham 5 nas this ces zoo tu qab kiag na. Qhov no yog ib qho tshuaj daws mob txeeb zig tau zoo tshaj plaws li. Qhov no kuv yeej ib txwm siv los lawm tau txiaj ntsig os. Yog tus twg mus tom hav zoov hav tsuag, nyob nruab liaj nruab teb ho tsis muaj tshuaj no los ua li no daws los yeej yog yooj yim kawg na, yeej yog tau zoo kawg lawm. Yog no thiaj muab qhia rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau khaws tau kawm ua kev paub yom. Yog li no, hnub no kuv poj liab tub ntxawg los ntsib sawv daws li no xwb. Thov sawv daws ho pab mus nias lub tiv tam thiab ho pab caum kuv thiab yom, pab txhawb nqa kom kuv tshooj YouTube no tom ntej ho nim no ua mus tau thiab. Yog li no muaj lus ua tsaug ntau yom.